Awe riba Dia Internacional di Conmemoracion di e Personanan cu Deficiencia Auditivo, mi a haya oportunidad pa presenta e buki Arubaanse Dove Kinderen in Suriname. Ta un buki cu mi a lansa ban bisa mas aki e aña aki y awe cu cooperacion di FEPO, FEDA y tambe Biblioteca Nacional mi a logra present'e na un publico. Mi kier a bisa cu e buki aki ta basa riba experiencia di mi cu mi a pasa den como mucha. Di e experiencia di mi ruman muhe sordo cu a bay Surinam como mucha y su amigonan tambe cu mi a conoce, cu mi a crece cu nan tambe, cu e periodo cu nan a pasa na Surinam nan a comparti pasobra e tempo ey na Aruba nos ta papia di añanan 65 pa 73 nos no tabatin enseñansa special anto ban bisa tur e impacto, e experiencia etc. Mi a logra hinca den e buki. Mi a menciona si tambe e parti historico di prome cu bay Surinam nan tabata manda e muchanan Hulanda, despues el a cuminsa e periodo cu a bira posibel manda e muchanan Surinam. Anto asina bo ta wak un trayectoria den e historia pero tambe den e experiencia cu no solamente muchanan a biba aki pa bay Surinam, biba na Surinam, pero e famianan tambe. Kiko e famianan a pasa den i ban bisa lasonan bunito di amistad ku a keda te ku e dia djawe maske lo a pasa 60 aña. Tabata un mainta na unda ku nos a haya ful un storia praktikamente di e buki na unda ku meneer Donata a konta nos ku na aña 73 ta tini 13, 11 mucha, kuater pa sinku aña a bai hul a bai Surinam e tempu einan. Anto na unda el a konta ful e storia, na unda ku nan mester a laga nan famia, pasobra na Ruba e tempu ei nan no tabata tini e metodonan pa asina yuda e muchanan ku problema di oido. Awe ta un dia hopi spesial. Awe nos ta selebrá Dia Internashonal di Personanan ku Defisiensia Ouditivo mundialmente. E ta wòrdu selebrá. I e aña aki e tema ta Samen met elkaar. Esei ke men huntu Ku e persona. No esklué, inklué den komunidat. I esei nos ta purbando ya pa añas kaba. Pasobra e persona ku defisiensia ouditivo ta un persona ku por, e tin su potensialnan. P'esei kada persona mester wak e potensialnan di e persona ku defisiensia ouditivo i gui'é pa e logra su meta.